Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêjan bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Bernama me li ser eqîdê ye. Em vêga di vê dersa xwe de em ser sifetê Xwedê Teala disekine. Em vêga sifetê Xwedê ku em bê semî û basîr e yanî Xwedê Teala xwedî sem û basar e. Yanî dibihîze û dibîne tişta. Ev sifet ji Xwedê re hene. Îdî me ew kir ka delîla ku Xwedê Teala semî û basîr e. قال الإمام الباجوري يجب اعتقاد أن الانكشاف بالسمع غير الانكشاف بالبصر. İmamê Bacûrî gotiye ev inkişafa bi sem'ê û basarê yanî ne inkişaf yanî keşifkirina tişta ku tişt Xwedê re eyan in bi bihîstinê ne weke tiştê ku dibîne. Tiştê dibîne cuda ne ji ê ku dibihîze. Tiştê dibîne ji ê dibihîze cuda ye. Ev her du jî ji ê ji wesfê ilmê tiştê ku bi ilmê xwe tişta keşif dike, keşif kiriye. Ew jî ji wa yan ne weke hevdû ne. ولكل حقيقة يفوض علمها لله تعالى. هر یک حقیقت که واهیه اما او حقیقتا بهیستنش خودی را چاوایه اموی نزان خودی زانه. حقیقتا دیتنش خودی را چاوایه اموی نزان خودی زانه. علمی خودی چاوایه اموی نزان او زانه. امام زان کو بدلیل قرآن و سنت ثابت کو خودی دبهیزه خودی دنگات که اوا تشتا تفش خودی را هنه. يعني اما حقیقتا وانم نزان چونکم حقیقتا ای خوشی نزانن. Yani gelek tiştê ku ana em dibihîzin bi guhê xwe ev dît ev bihîstandin insan çawa dibihîze hê ew bi xwe jî doktora keşif nekirine insan çawa dibihîze ev bihîstin çawa ev tişt ji insan re çêdibe hê bi xwe me ê xwe tesbît û keşif nekirine kamê çawa ê Rabbê xwe karbin tesbît û keşif kin. Mesela çawa dibînin ev dîtin çawa insan dibîne hê doktora ev bi xwe keşif nekirine. Mesela insan çawa xeber de hê ev keşif nekirine. İnsan bi xwe mechûl e. Hê nehatiye keşifkirinê. Mesela ji sedî not û neh jî tiştê di insan de nehatine keşifkirinê. Îdî ka ev Rabbê kaînatê me çilo keşif kin ev ya ji me re ew ke. Ama Xwedê di Qur'ana ku ji me re şandiye bi mucîza sabit e ku kelamê wî ye. A ev di wê Qur'anê de dibêje Xwedê Teala dibihîze, em jî bawer dikin Xwedê dibihîze. Xwedê gotiye ez denga dikim, em bawer dikin denga dikim. Dibêz dibînim, em zan dibînim. Ama çawa dibîne em wê nizanin. Ama çawa denga dike em wê nizanin. Lew Rab ê xwe jî nizanin. Vî şeklê hanêkê ama ê mesela di ê bihîstinê me de û dîtinê me de tedî kêm û zêde heye. Tiştin dûr be em zê baş nabînin. Tiştin pir zêde nêzî me jî be em nabînin. Tişkî deynî ser çavê xwe tu wî nabînî. Ama ê Xwedê newsa ye. Jê re dîtin û dûrbûn û nêzbûn û filan bêvan tinê Xwedê daîmî be di nav dîtin û dîtina wî de û bihîstina wî de kêm û zêdayî çê nabe. Tava her tiştî di eynî seviyê de dibîne û tişkî jê re veşartî tinê ye, tişkî ku deng neke tinê ye, dûr be nêz be, ferq nake. Di ê me de bihîstin û dîtinê me haşa ne wek ê Xwedê ne. Ê me nuqsan ê Xwedê mukemmel e, kamil e. İdî yek sıfetê Xwedê jî sıfetê hefta jî kelam e, xeberdan e. Ke kelam çi ye? Tarîfuhu huwe sıfetun ezeliyetun qaimetun bizata. Sıfetekî ezeliye ji berê ve ev wesfê kelamî xeberdanê ji Xwedê re heye. Qaimê bi zatê Xwedê Teala ve ye, ne ku jê cuda ye jê mesela veqetandiye. Yani ji zatê wî. هو بها آمر و ناهن و مخبر. Xwedê Teala bi wesfê xwe kelamê dibe amir çünkü tişna emir dike. وصفي خوي أو كي نهي تك هناك تشتا خوي تعالى دبن ناهي. يعني معنى نهي تك هناك تشتا خبر ده بالجيد ده إيضاحات ده مثلا بوي شكلي خدت به مخبر. مثلا إخبار تك تشتا يعني. عبر عنها نظم ما أوحاه إلى رسوله. تعبير كريا أف كلام خدي تشيا أف وحيا كوج پیغمبر رشاندي أو وحي أو وحي ویچتی تعبیر تکه که کلامی خودی چیه أو ویچتی بماده هین کرنی. اف نظمه وحیه اف ترتیب و نظمه وحیه که خودش پیغمبر رشاندی آب وی ام کلامی خودی که قائم بذاتی وی وی بوی وی وس کلامی وی نفسی ام بی ام بوی ام دعالمن کا چد بیجه. Kel Qur'anî weke Qur'anê we Tewratê tî vana yanî wehye ji pêxembera re Qur'an ji Hezretê Muhammed re hatiye sallallahu aleyhi ve sellem Tewrat ji Hezretê Mûsa re hatiye selamê Xwedê lê be Încîl ji Hezretê mesela Hezretê Hezretê Îsa re hatiye selamê Xwedê lê be Zebûr ji Hezretê Dawud re hatiye yanî selamê Xwedê lê be ve hiye leyset bi herfin wela sewtin Ev kelamê Xwedê ku qaimê bi zatê wî vê ye, xwe bi zatê Xwedê ve digire, ne weke kelamê me ku ji herfa ye û ji denga ye, yanî newlo ye. Ve hiye munezzehetun, Xwedê Teala munezzehe an teqeddumî we teexxurî, ji teqeddum û teexxurê pêş û paş. Yanî te dî ana te dî kelamê me de mesela wextan bêjin Ehmed, Em pêşî hemzê dibêjin, em pişt re hê dibêjin, em pişt re mîmê dibêjin. Di wir de tertîbek heye. Di wir de hinek li pêş in, herf hinek li paş in, deng li pêş tên, pişt re dengek li pişt tê. Mesela ev kelamê me mexlûqa wisa ye. Mesela i'rab û bîna tê de heye. Weke te dî van kelîmê weke te dî ev ji ew ewkekî ilmê nehwê ye. Mesela ku dibe filan tişt kelîme mu'rabe ya mebniye falan e ku i'raba wan du yanî diguhere ev piçkî elaqa bi ilmê nehwê ve yê ku wî ilmî nizanibe meriv hinkî nikare jê re îzahat bike. Mesela weke em bêjin zeyd kelîmeke mu'rabe yanî axirê wê ew da li gorî amilê xwe mesela diguhere i'raba wê ê ema kelîmen hen jê mebnî ne. Ew kelî kelîmê mebn mebnî te dî i'raba wan wek ellezî wan vana mebn mebn mebnî ne. Çi amil were serê serê qalibê wan naguhere. Werhasilî viya hinekî li gorî ilmê nehwê ye. Mutealliqun bi cemî'il wacibatî xwe bi tevê wacîbata ve digire. Yani ev wel caizatî wel mustehîlatî cemî'en. Wesfê kelamî xwe bi wacîbata ve jî xwe bi caizata xwe mustehîla teva ve digire. لأن من المحال أن لا يكون علمه سبحانه متناولا لها على وجه الإحاطة كالعلم وكعلم. لورا محالك خو bi va tişta ve negire weke ilm çawa her tiştî îhate dike wesfê kelamî jî her tiştî îhate dike her tiştî yanî digire nava xwe xwe bû yanî Xwedê behsa mustehîla jî kiriye Xwedê behsa mehala di xeberdana xwe de behsa mehala jî kiriye behsa caiza jî kiriye behsa mumkina kiriye behsa wacîbata kiriye. Yani tev kelamê Xwedê de hene. Ve qale ulema'ul hadîthî ulemayê hedîsê gotin ve huve yetekellemu bi sewtin yusme'u. Xwedê Teala Celle Celaluhu gotiye Xwedê Teala mutekellime bi wesfêkî bi sewteke ku yani mutekellimê bi sewtekî ye ku tê bihîstin. Ve enne new'el kelamî qedîm new'ê kelamê Xwedê Teala çi teqlîdê wî tedî kelamê hadis e ne kelamê qedîm e ê Xwedê qedîm e. Ve en lem yekun es-sewtul mueyyenu qedîmen ew dengê ku kelam tebîr dike kelam bi me de fêmkirinê ha ew deng hadis e. Ev wehya ku hatiye ji Hezretî Resûlullah re ev wehyî, ew kelîmê wehyê, ew dengê wehyê, ew mesele ya ew nivîsandina ku di kaxeza de hatiye nivîsandin, ew ya had had hadise mexlûq e yanî. Ama ew kelamê ku Xweda pê xeber dide, em nizanin tişkî çawa ye, ew kelam bi xwe ew qedîm e. Qedîme lê ev wehya ku ji pêxembera re hatî û Cebraîl pê telefuz kirî û pêxemberê me telefuz kiriye ji sehabiyê xwe re gotî ha ew lafz hadis in ema tebîrê dike yanî wî kelamê nefsiyê qedîm bi me dehîn kirin ka ew kelam çi dibêje ha wî tebîr dike ji me re dibêje. Êdî delîla ku kelamê Xwedê heye ji Qur'anê, pêşî em ayetê Qur'an bî minel Qur'anî Kerîmî ku va tedî ma Xwedê Teala Celle Celaluhu em wî nabînin. Ema Xwedê xwe ji me re tarîf kiriye di kitaba xwe yî ku bi isbat kiriye bi mucîze ku kelamê wî ye, xeberdana wî ye. Di wî kelamê xwe de xwe ji me re tarîf kiriye, xwe bi me daye naskirinê. Îdî aha di wî kelamê Xwedê di Qur'anê de ka Xwedê xwe çawa ji me re daye naskirin, di wir de va gotiye ez xeber didim, ez xwediyê xeberdan im, xwediyê kelam im, xwediyê peyvandinê me. Qal Allahu Teala ve kellem Allahu Musa teklîma. Bê Xwedê Teala bi Musa re xeber daye bi xeberdaneke mukemmel. Ha kellem Allahu Xwedê xeber daye bi Musa re. Kellem Allahu Musa teklîma. Ha em madem Xwedê dibê min xeber daye dê min zanin xwe xeberdan ji Xwedê re heye. Ve qewlu Teala Xwedê te dayetkî gotiye wê ne hedu minel müşrikîn estecareke fe ecîru heta yesme'e kelam Allahi. Eger yekî müşrik ji te. Yani mesele ew kê bixwaze parastinê bixwaze ku tu muhafaza bikî ha wî muhafaza bike heta ama kelamê Xwedî jî jê re bêje. Yani wehya ku Xwedê ji te re şandê wî kelamî pê bide hînkirin wî bira dengî wî kelamî heriyê de piştre wî bigîne ciyê wî bi selametî. Ve delîluhu mine sunnetî delîla ji sunnetê ma thebete fil hedîs sahih hedîs sahih sabit bûye ji gotinê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem xatabehu rabbuhu leyletel mi'racî Di wê hedîsê de dibê pêxemberê me dibê dibê Rabbê min bi min re xeber da di şeva Mi'racê de bi min re xeber da. Ha demek Xweda xeber dide. Ve ferada aleyhi ve ala ümmeti salawatil xems ferz kir li ser wî û ummeta wî pênc ferz li mêj. Ba'de en feradaha aleyhi xemsîne sala salaten berê 50 rekaet li mêj mesela ferz kiribû 50 li mêj li serê ferz kiribû ama ji wê dirê Pêxemberê me reca û meskê ji Xwedê Teala reca kir goya tedî pêxemberê me hingî şefqeta wî li ser ummeta wî heye û Hezretê Mûsa jî pê da ew kirinê ku însan zeîf in got rica ê ji Xwedê Teala bike tebî yani pêxemberê me jî rica ji Xwedê Teala kir haşa hinek bêedebiyê dikin bêhurmetiyê dikin haşa dibêjin bi Xwedê re pazarlix kiriye filan haşa Pazarlix di hebê ku emsalê hev bin bi hev re pazar dikin. Gava yekî piçûk ji yekî mezin bixwaze ricayê wê ya. Pêxemberê me pazarlix haşa nekiriye, pêxemberê me rica ji Xwedê kiriye, şefaet kiriye, ji mesela dua kiriye ji Rabbê xwe, xwestiye ji Rabbê xwe. Bi wî şeklê hanêkê hinek vê bêedeb Xwedê Teala belawa piwa bidewa ewana wî şekl şeklê hanêkê hinek bêedebiyê dikin di heqê va tişta de. وفي هذا وما زال يراجعه حتى جعلها خمسا في العدد وخمسين في الأجر. إيه هر رجاش خدي كريا حتى كو خدي تعالى مراجعتي خدي كريا رجا كريا حتى خدي تعالى جبينجي فرزي أنيا پێنج فەرزە ئەما خێرا پێنجی فەرزیش ئومەتا ویرە دنڤیسینە وفي هذا الحديث يقول عليه الصلاة والسلام في حديث رسول الله قلت فلما جاوز جاوزت ناداني مناد بوقتاز درباس بم دنگك هاتمن أمضيت فريضتي وخففت عن عبادي. اف تتي مفرس كنا ما اف قبول كرين ما اف امزا كرين ومن باري عبادي خوا سفكر. يعني بينجي فرزيم اني بينج فرزا افيا تماما. في شكل يعني مسألة خلق القرآن. أم مسألة هي علمي كتابي عقيدة درباز دبا دبيكو يعني تاريخ ده أفيا درباز بويا. تدي أف معتزلية أف يعني هناك علماء معتزلية هنا جريكتنا دي مسلمان يعني نكتنا كفريدة لما جركتنا ريه تشتي شاش ده فكرية شاش ده. معتزلي دي دوان قوتنك وحاشا قرآن كلامي خدي مخلوقة. ديوان علماء وك إمام أحمد واجي همبر في فكري دركتنا واجي قوتينا حاشا كلامي خدي قديمة. إدي دويدري ده أو سلطانك جي عباسية هبو مأمون. مأمون جي كتبو بن تأثيرا معتزلية ده عالم معتزلية وي أو كربون وي خابان دبون. كتب بن تأثيرا واده ويدي بو أو كاخوة وان معتزلية وي تشويق كرن كو في أو كا فكرة كو دبي خود تعالى كلامي بي قديمة في فكرة ياساق بك منع بك خلقي تفا. علماء مجبور بك و هر کس قبول بك و حاشا كلام خودي مخلوقه. ها ايدي فيدري ده مأمون جي قالك عالم أبي أو كرن أزياد دعوة وخصت حبسادة وحتى بلكي هنا كشتنو. ووار حاصلي بشكل حتى كو هات سرا أوكي هات سر إمام أحمد. طيب إمام أحمد جي يعني بوليسي وي أمس أو قرتن. إمام أحمد آنين وجي برسين ويقو ناقو كلام خودي قديمة حاشا كلام خودي نمخلوقة. وبوي شكلي وي أزياد كرن وخصنا حبسيدة ومدت كي جي دريجة حبسيدة ما وبش رجي ويدانا قالك إشكنجة وأزياد ليه كرن وجا أخوة نها تخواري. أو فكرة شاش قبول نكر. ولو حتى خدي تعالى فرجا خيري شان وفرجا خيري ده أو مأمون مر. وبشرا برايوي كتجيوي ده وبرايوي جي دي أو كر برايوي جي أو فكرة معتزلية قبول نكر أو جي فكرة أهل السنة علماء أهل السنة أو قبول كر. ولو أو أزيات حولي راكر وان عالمي معتزلية جي شقوا دور كرن. Û heta hinek ji wan eziyet da wan û filan wer hasilî wî şeklî yanî Xwedê Teala feraca xêrê şand Îmam Ehmed û ê weke wî ji bin wê eziyetê û wê hepsa û filana bi wê wasitê derketin. Xwedê Teala yani nesra zafer da wan. İdî bu şeklê hedî a ev mesele çi ye? تحقيق هذه المسألة إن الكلام في اللغة العربية يطلق بالاشتراك على معنيين كلام زمان عربي ده تي دمعنى يعني كلام كم بيجن خبردان كلام دمعنوي هنا أحدهما يكجوان المعنى القائم بالنفس أو تشتيكو إنسان دلي خورا درباستك قائم بنفسه مثلا كلام نفسي كجيرد بيجن الذي من شأن أن يعبر عنه بألفاظ. يعني إنسان كارات تعبير بكش بيشوي وبألفاظه. مثلا پیشی انسان تشکی دلی خود چیت که؟ پشت بزمانی خود بیجه. يعني مثلا پیشی تشکی انسان دلی خود تشکی مختار دخوازه خبردانه کی بکه اول دلی خود چیت که؟ پشت بزمانی خوی تشتی افادت که. او خبردانا د دل د جی جویر جی تی گوتن خبردان. نه اوا کو بزمان تنی مرد بیجه خبردان نه اوا زمان تنی. آ تشتی دلی انسان د جی انسان چیت که او جی خبردانه. وعلى هذا قول عمر بن الخطاب رضي الله عنه في سقيفة بني ساعدة. اف بني ساعدة يعني وقتك رسول الله صلى الله عليه وسلم وفات كري و تدي صحابة خواستن كنت بي رسول الله را كاي كي بخليفة كي بجي رسول الله را بمزني مسلمانا. و ایدی لهفدو جویان و ایدی وقتا حضرت عمر جی دچه او که يعني دچه هر او جی کلی جویان جد به قبيلك بني ساعدة هنا. آه لور مالك هبية سقيفة بني ساعدة كنت بيجن مالك هبية تفچونه وی مالي. ایدی وقتا حضرت عمر چویه وی مالی خبردانک دلی خود چی کریه؟ گوتیه زهر مزی حالو خبردم حالو خبردم بشکلی خبردانک دلی خود چی کریه؟ عندما اجتمعوا لاختيار خليفة رسول الله بوكو خليفة خليفة رسول الله تعيين بكن. قال إني زورت في نفسي مقالة. مثلا إمام عمر دبي مددلي خود مقالك چي كربو يعني خبردانك من چي كربو ددلي خود أي هيأت كلاما يعني من خبردانك حاضر كربو معناه زورت يعني هيأت حاضر كربو. وقول الأخطل أخطل شاعر شاعرك ويجي الشعر خود وها قوتيه إن الكلام لفي الفؤاد وإنما جعل اللسان على الفؤاد دليلا. قوتيه خبردان أو تشتيكو دل ده اصل خبردان او تشتێک بەرەف دلێ خۆ چێت کە خبردان ئەوە. ئەف تشتێک و ئیدی مەرب زمانێ خۆت بێژە ئا ئەو تەرجەما وی تشتێ دلە ئەو یان دەلالەتی سەروێت کە وی تشتێ دل دە مەرف دەهینکردن یۆخسا کەلامی حەقیقی کۆمژێر بێ کەلام خبردان ئەو تشتێ دلێ ئینسان دەیە. بووی شکلی هەنێ وا وی شعرێ هەنێژی گوتیه و مثلا حضرت عمر ولو گوتیه دێمەکی ئەف تەف دەلیلن کو خەبەردان نە ئەف تشتێ بزمان تەنێ کو ئەم دبێژن. خەبەردان ئەو تشتێک و دلێ خۆدەژی مەرف چێت کە ناوێ وێژی کەلامە یعنی. ثانيهما الألفاظ المعبرة عن المعنى القائم بالنفس. آد دوا كلام افتشتكو مرف بدافي خو تعبير تكا بدافي خو دبيجا كو تشتي دلي خو مرف بحوالي خو دفهم كرني. فتقول هذا كلام فصيح وكلام واضح. مثل بيف كلاميها أف خبردانا زمان كمكر فصيحة يعني تشتي دلي مدى خوشك إفادتك يا تشتي دلي قا دبيجا خبرده قائل خدا خوشك إفادتك كلامك ذكرية خوش في كلامي تفهم فهم كرين. أفاتشتاد اصطلاح إنسان هذا تينا قوتن. إذا علمت هذا وقت تأفهم كير فاعلم بزن بأن الله سبحانه قد ثبت له صفة الكلام. زان بكش خدير ثابت بيا وصف كلام إيه خبرداني بإجماع الأمة الإسلامية بإجماع تمام أمتي. يعني كو كلامش خديرة هي أفيا هركس قبولتك يعني تبع علماء إسلامي. يعني إيه معتزلي جي وإيه أهل السنة جي وإيه شيعة جي وإيه تمام فرق أمتي تفي كلامي قبول كتبين كلامش خديرة هي. وتواتر النقل عن الأنبياء عليهم الصلاة والسلام جي أنبياء جي نقل هاتية. أنه سبحانه وتعالى متكلم الكوخدي خبر ده مع القطع باستحالة التكلم من غير ثبوت الكلام. قطعي أفجي وقتاكو وصف كلامش خديرة ثابت نبأ جيرنا يقول المتكلم. Ê ku xeber nede meriv kare jê re bê ev ya xeber dide. Yani viya xwedî xeber dane. وهذا القدر من الإجماع لا خلاف فيه تفيد اختلاف تنا لأحد من المسلمين اشترفت فرق أمتي غير أن المعتزلة فسروا هذا الذي أجمع المسلمون على إثباته لله تعالى فسروه بأنه أصوات وحروف يخلقها الله في غيره. معتزلة بيجي معناه خدي خبر ده خدي تعالى خبردان خلقينه يعني خدي خبردان غيرادة خلقينه يعني خدي تعالى وقتها بحضرت موسى را خبر ده خبردانك دنگك خلقان دیه او دنگ آویتی گوه موسى يعني خدي خالق خبردانه بوی شکلی گوتنه. افجي تأويله. بوی شکلی هانه که طبیب جا مثلا قوتنا فيش فسروا بين أصوات وحروف يخلق الله في غير كاللوح المحفوظ. بس لو تشتد اللوح المحفوظ ده نفيسان قلنا خبردانا خدي أو نفيسان اللوح المحفوظية. وجبريل مثلا تشتيكو جبرائيل پیغمبر مرة أني أو تشتيكو أو تشتيكو جبرائيل بي خبر ده خدي أو خبر ده خلق عندي بشكلي. وغير ذلك ايش غيري بيجي أرض. وعلى هذا فكلام الله حادث وليس به حاشا كلام خديت بحاصل نابا قديم. ثم إنهم لم يثبتوا لله شيئا آخر من وراء هذه الأصوات والحروف تحت اسم الكلام. قلت بي حاشا خدي متكتدي أم بي خدي متكلمة قلتنا معناوي أفا يعني خويا تالاك خبردانك دنگنا تخلقينا يعني يازي نفيساندينا تخلقينا لوح المحفوظ ده يا دقهي حضرت جبرائيل ده يا د مثلا جبرائيل تشتي قوتيش پیغمبر مرد بيجي بو شكل مس إفادة كرنا. وأنكروا أن يكون لله صفة قديمة قائمة بذاته هي الكلام. إنكار كنا صفة خدي قديم هبا وكوجير تيغوتن كلام قائم بذات خدي وببا. وبناء على ذلك قالوا بخلق القرآن. بوي شكل طبيعي حاشا قوتنا خويا قرآن مخلوق مخلوقة. إدي أما جماهير المسلمين أما أكثر علماء إسلامي وهم أهل السنة والجماعة وأهل السنة جماعة فقد قالوا إن هذه الحروف والأصوات التي تدل على معاني الكلام الله تعالى لا شك أنها حال حادثة. أف حروف دنگك ودلالتك سر كلام خدي كلام خدي بمدنا في يمكن كاتشيا أو خبردان ودنگ أو حاد حادث بشرى يعني مخلوقا بشرى حاتنا خلقان خدي وخلقا ونسميها كلام اللفظي مجرد بكلام لفظي خبردانا بالزمان باللفظ. ولكننا نثبت إلى جانب ذلك صفة أزلية قائمة بذاته هي الكلام. أما أم إثبات كنكو لكيلك في صفتك خدي هي أزلية قائمة بذاته خدي وكو أمجير بيجين كلام. وهي تلك المعاني التي أو معانيك يعبر عنها بالألفاظ باللفظات أو كرن أو معنى لفظاية. وهي غير صفة العلم أو نصفة علم إرادة وإنما هي صفة مهيئة صفة كهاتي حاضر كرن لأنه يخاطب بها الآخرون على وجه الأمر والنهي والوعد والوعيد. وقد شرحنا ذلك فيما مضى ما بريكو ما فيا ما شرح كربو إيضاحات كربو كو أف تديخ أف كلامي ميكو أنا بيتي خبردان أف يازيات قرآن دو أف تشتيكو حافظ جهفرد بيجن تدي أفيا نقديمة أفيا حاد حادثة أما أوي كلام خدي قديم بمادة فيه يمكن بيكو قائم بذات خدي بيه. هذا ولقد نقل بعضهم عن الإمام أحمد. الإمام أحمد نقل كنا أنه كان يقول أن الحروف والأصوات في القرآن الكريمة قديمة. دبي إمام أحمد قلت في حرف قرآن جي قديما وكذلك أتباعه من الحنابلة هناك أتباعي بش حنبلية. وقد ذكر ذلك النسفي في تبصيرة الأدلة النسفي في تفسيرات تبصيرة الأدلة دوي كتابة خود قوتية. وقال العضد الإيجي في المواقف عضد إيجي مواقف قوتية. ثم قال الحنابلة كلام حرف وصوت يقومان بذات قوتية في كلام خود حرف وصوت خبزات خود ودقرن وأنه قديم قوتية قديمة. وقد بالغوا فيه حتى قال بعضهم جهلا الجلد والغلاف قديمان حتى قلتنا في قابي قرآن جي قديمة. وهذا باطل بالضرورة. أفد شنجة شاشة إمام أحمد وصان نقوتية معنيتكو جي نقل كرنا بلا بسرف الزيدة كرنا. فإن حصول كل حرف مشروط بانقضاء الآخر. Feyekûnu lehu ewwelun fela yekûnu qedîme. Çunku her herfeke wê wexta ku tu berî wê tişkî dibêjî piştre tişkî dî dibêjî ev dixuya dike ku viya ne qedîm e. Çunku qedîm ew e ku serê wê tine be. Fekezalikel mecmu'ul murekkeb minhu ev kelamê ku ana tê gotinê ev ki pelê kaxeta û tiştê hafiz dibêjin û felan evana vana hadisên insan ki ku yani aqil pê re hebe dibîne ku vana hadisin ama ew kelamê qedîm ew kelamê Xwedê ku bi xwe wî pê xeber daye ha ew ya qedîm e ew jî tişkî çawa em nizanin Ama ev tiştê ku wehya hatiye ji pêxemberê me re bi şeklê lefz û sewt û deng û sehaba di nav xwe de xwendiye û di mushefa de hatiye nivîsandin ev ya hanê kelamê Xwedê kelamê Xwedê tebîr dike ne ku kelamê Xwedê bi xwe ye kelamê Xwedê tebîr kelamê Xwedê ku bi wî ye bi me de hînkirinê. Hasilê li vê dê ew ka me qediya bernama me Xwedê selametiyê bide tev emanetê Xwedê bin heta bernameke nû. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.